Neutral Integrated Territorial Organization HITO Narpo Circle Hakhandai Tarik Risaw Arja Arpsaw Kalapha Dak Jingtho Shaka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB Limbao Deputy Commissioner DC Jongka East Giant Hills District Ushivanj Awasti Ayaz Ban Panpao Yak Jing Pasha Kabajur Halor Kajing Tumu Jongka Megha Top Cement Private Limited Ban Pelong Yak Public Hearing Hakakat Pratarik Risaw Arja Arpsaw Nakabenta Bantay Yak Karkhana Panmi Dobilan Integrated Cement Plan of Capacity 3.3 MTPA Clinker 2.8 MTPA Cement but 16 MW Waste Heat Recovery System Hashnong Wayajer Narpo East Giant Hills District Lingba Katay Kajingtho Bala Soida President pa General Secretary ka Seng Hito Narpo Circle kilapan pau ya kinongrim baka Seng ka Persha Dainamar baka Jingtuit Ubar Jalak ha East Jantia ka long kabala Ishir kay bat iba kandan Jingmaru hadian habut kaban sakta ya ka kamay kaji jongki pateng ki bansawan lada umender uyok huduplut ya ka kai ka pateng jongki ba menta Slam Shu ka Senshar Khadar Shnong kan jat kan pra Loong ki karkhana penmi Dobilan kiba active menta kidan hado pratali hapo East Jantia District tang yakini kibla dan luparu layo ishai bakilada pan penjat pat penjaklia yaka may maryang bat nolor kata ka jingkerdo kam kadang kiu nakaway kapor syakaway pan di kan mentoy ayu banwan ra shushu ne kambon yaki karkhana penmi Dobilan haba yaki jinge layo mat deki lai pojat lai porukam Nagaliang nga kam General Secretary yang ga Hito Narpo Circle kam ramat phang da Vice President yang bar President yang niliang yang development la 6% ong giu da jo jingmento yang ga ilaka andre kam yo ikate betit do arfa persen na development bakam jo la niliang yang surak la de yo bikam la bench ta liang ba bakam jo la da ong ile ya kani ke hearing ide percak juri ga war dini khmat ka sarkar mi asa muhaje wan ra kai ni ja development lan phai kam ka hospital ki school ki college ki vile ki development vel chini yang than yang ke ilakana ko nete daw kam ki ja company dini khmat mi asa muhaje wan ra pi to wan ra pi di development kam ki education ki hospital ki school kamar ban biang association nini khmat syabha Dekarpat jor ya sarkar ham igleran sikani ka megatop simen go pemban go haga khatrik ka herin ka yang ka hekai hachna waja ta I amma sing Hito Narpo I halor jing ju I chot kobor boto da public hearing yang ka megatop simen hakat pratrik unu brai ta ini liang I snyokhya hadu atete wa I liang I idusni khandi terik bnai chipa arjar puso I delebu jing tho pollution control board Halor norim ban persa ya ketika khat jing temu yang megatop private limited ban pemi ya ucna ya karkhana angka pemi simen ti am liang I idusni delbo ichi langbau disi halor norim I persa I to inorim wo persa I wakmat do to halor debun bure ini simen plan go am swasani halor riwa ini norim go dedep I wa bom di dedep Paariten hi halor ite ijing bun jong barjalau ko sini I di rumah ya penting yang I mesti mengkawi I halor atin rim I yeni percajur ika I neliang yang keseng Hito Narpo Circle I digin percaya ya gini ke public hearing ke wadaman he kat praterik benaj pau arjar pusu yang gini ke Megatop Cement Private Limited ke hatai hachnong wajir is jentia dan ini dah percaya gini untuk dayu kate cibun teligi cement factory ki udah po ilaka Narpo yui kita development dan kita ke jingyok kam yang ikon samla yang Narpo yang I kam ju le yang isjentia dan itu dah ukrum cu open bon cu gini ki kar kenapa mi do belat gini kita yang I ni dah dayu dapat sekaliang yang gemeriang debun kita udah cakta kam tam ki pum cepok yung cepok sem kam tam ko umbam ko undi ko kredit bahai kam tam ko por ayam telang kam ju le
Diyo kejing cak tak, ya kejing chit, aman lagi senam deku kejing chit. Te kejing kerdok kit, aman lagi senam deku. Tini te daw ipercak juri gini ga hearing yang gini mereka top simen private limited. Te kamju lek kerpat ya ke sorkar, ban wan rak api diki kar kenapa mi deu bulan. Kerpat api wan rak nok di training center, kam yang ki mechanical, automobile, di computer courses ki repair. Kini ki kena ki UM hey ni po ilaka yo ki pentibit di ki dewa lai ki nang ba training center. Yo apply kam gile menepas kini tu pani gini ki cement factory ki UDM chua. Te kam ju le kam ga jing jumut yang ngaco sorkar. Wa ye gini hi ke plan yang i dan ni ke jing temu ke yang i wo pecna gile ke training center tau yang gini ga cement factory. Dewa hi gini ki cement factory ku dewa to lang hi haduk pras pau deli yo pulut ki yo chna gi ke training center ke jing lut ke jing sep to ke jing ba khli ke yang ki. Kete ketok kejing mut yang ngasuk sorkar, but segui le I demaham tang ya ke sorkar wede ni cekmat I neliang yang kesen hito yung elat di wan rak api di simen factory po ilaka yang ne bha into ke jor jeb ki uyo pelang kat chongai uyo unok kat chongai ne bha ke kamu ju kelam ni por se por kenim to ke ATM yang ke spa du kamu ju snya to ke izin tia to ke ATM yang ke spa ne te daw imto hiwa chuni ki jakpo le yang giwan kamu chnong ki tha ku do sport ki kete gi jing thmu yang te ye kete factory hasnong wa ajer tenri imto chuni pi kinong chong chnong yang wa ajer ni giwan le